Kecamatan Kungca Rungmanka Kuwaitola Siko Tarudar Bari Sumoti Sawa Tini Jun Tani Cisa Salmari Sangrong Saro Nogo Urumuno Salaja Amtani Bororo Kesamjuani Kungsa Rungmanka Kuwaitola Siko Tarudar Bari Sumoti Sawa Tini Jun Tani Cisa Salmari Sangrong Saro Nugui Amsayo Urumuno Salaja Amtani Lukongan Taniwo Pati manote amtani kroksa umur rakza zakano shunga shawi manka aro agiwo shamulti shawo yang nani ay naro thangla shu khayani bagi urungkung tongo hunay bozora snam zaka shawi man shogya tasha ariwo horo kheto mangse tongo tasha rukung kuwagma ha bishingo phobjogi thangza urung tasha nujogi phakya hane shaka Abno kari bo saka agiwo srai furu nukmani se asuk kotorung hunpano borok gobang kawi maya rungni kothma bahai tei tamu ungna shawi khnarka o chakra da yakira nini umur busiro kungka anda tata turong ke noni mo kami rok om jato timo horizon tawzar para bo am sai rom jat badla bari gausko bakai satini o jaga wonong ro kurum kuthum kubangma joto tiprasa tongthani borok no phai chokja tini rong hili norok nanya hintik obo nungle thangi na naikha ang ku nai tongo toima yang nar baeng nar pareng mani ape bu pangasani kurja jaga phaklai duo abu kota romna ni bagi borok pal kakai kamo busuk umoni ya gulo obo tabu jora tong busuk umoni bus kanggo omo hai salam jagi tong omo balok na ya ko manta hai mama ka ajiar wo hoiro khetorok sin to aka ta ka khaite ka pin khatun jwa khata tini tora joto amsani borok no phajak tini room hini naine pheke baksa tini amo borok ni bisingti khurja angka obo busu umoni bus kangte thajingo angno koksung ma busu umoni bus kango omo hai abo sramja khana nini nangapro kharok sida siga bo thinani agi yang ti muktui bufang tanai haliu bufang gari utela bufang jarai bufang ro tanai ke omo to ki tima yang narte ang nar thangani bagi ke bufang rok ba omo hai borong kete obo khurmani rok le boba ni tamni bagi khur kana abo mutu na ni khukani mana ok kuthuk khlaimen ang tino kuthuk khai kai tola kia patla kan kai tio kuthuk tanam la api khai tei parusa api rungku na ni agi roti budrao no to sakungga mo agi lai thangjak bisi kutuk ma rombui omoni kaisa koktuma omo da ma hijina nini bakaktile tam rokhina bono a khai kaise agi unko order man khana ai yang chaken borok to bufang tan palble apru khuria koi phalani aku da tu khai dem borok to bitlang man yang to khang ta kulugit lang thang ke asuk bisi kudung rombui tini bono manya nugya tini boba ke man rok layo mo ta tei botai kita ko khang kai subrak tini wati rok le busi rok khake ku ko kai wati rok ni nong ni yang u kami am se rok wati tini sabung de wawi to wati ke phai kubang no phake agi ka ase urja yang mani ayan o rungo tui bari bu yang gai ha chi jati yang na ta agi bura tonga jago num thangi rok agi ro ko thai ni ya tong ya lu ya bla bu phang ro ni ya ta busu bufang kotor rok abo omorong no akhinu ya kho busu to tobor omaki sramjagi borok bar soi tong hini saimano koka suksino saimano agi jengna cerai fru ati kudra rong ma bar bla ko ate kudra robo api aro rok nukta api rongku na borok bisi kaini emon 10-12 jona kata ya kai thoklu jati thana ba kalai phunga bu ka kara ya samul tui shawo tabuk borok bangmani ek kothum laija amcha ya waise puno rung kotor nugi angma bai asomsa rung nugoi tabuk borok thangai kothum laija nanyani bagai hiligma tisaibo maya kamang sawo jotona thangai kothumja rung nugoi amchani borok tamusaka khai naidi borok ne khutnyo Cimol de burma
nong mo kami rok hangka Horizon Chowdhury para. omo agini hoiti to ojaga tong ba bojaga no hoiti phai Muro no kha puru runghi saimia. Gamia o angya mo muya phai phai kipile. Ani ban basla bai kine. Gol kya tu buthanga na bom to bana kine. Oro tu ko lai khai ko mun sa ka mo apra daga mo no. Ngai ang se khane kada. Mo to rung phai kine. Dia beraya ka khono na ka. Ga puru rung mang kha. Rung hinang saimang ga ang basla ang basla kha. Mo rung se. mo to rung hai jeta ojaga omo tam rok oi samja khna Abul ang semia miang je khai sema ka gan basla na ang kata gan basla ang kanan to ke tini ke boba hai ke tini oro asuk borok kubang mo kuthum man ini ko boro ang para o mian khai re kha or khumsa rung kongo boro rung semia ar rung khumsa rung tom bagan kata rung norong ni jeta omo hai mor bisa boro kuno daga ro klik maya gang sunai ga ati o para rong bo agi ro rung o yang to tong ne ngato mo tu ta agi o nala se kon dia ko enggak ang unuman kamu nala singke sino ro to ku rung na ko ya ni ang habis ni wan to gesin phang norong nung mani bukhate omo to kaisa bukhang kotor no theko goi kaisa batali eba atura bai batali eba kubang ma o je khurjang nai mani be khuriya kene omo sanamjak omo ki o jaga omo tabu rung ngai to khulugui thang yomo ta khulugjak sumugo omo tuile bo bai thak khai ni Moto angnya hasai mo nai makang mo hai o kisa dani mari rok tungo ruarong ni mari rok na ngar khang check khini kata o mo room na khai na kata Kamu je boba hai je norok rung hini tini oro kubangma borok kuthum kurung ngai tongmani go boba hai rok norok wan sugi tong je omo rung da tam rok nuguno palmole thanai lemani tisale ma tisime hangai yang tui bisingo hangai abono boibo baksa mongya he khal khabi mo baksa bai mo rungya bohnai ngat obono rung da hinai na agi ji jugro go omo hai ba agi kesam bisi je chini ma baba othoba chini susu songrok tongmani jorogo da obosanam jakna ba katal abo agi yon tibro jemboro no tlang khana sama khai ta jubo pati sama jani ngeta go ta cher no ri khaima se saima ekta rung kha rung nai tong khap nai tong lai kha jodon thana na ba apniya mane bini i sathi de khurjak tingi tong na borok da khurkana bono norok bo bhai ma tong abo sini borok da khurkana nagi bi sathi to khurta tingi abo sini bono khurkana tamni bagi khurkana abo to rung hangke to tiya kologi thanani omo hai rung kha to boros kawo gawe ne tabu pal tisa tisa me hangke hilik se tong hangke abono buwana jak tong kha tabu rung da na rung ya hine rungna narung ya nenge abo tino horsan nai boti bongno khana phungu khai ar tongkhale soi soi bui jotono taise nai jang nai omo hai hine nok tini yakalai mani kok lai yak lai kata nong mo kami rok hangke tong hanja mo kamin khai ko talde bari na bo am sai klai mo mo am se khai to mun mar nai lai am se Rasnogor Badlabari am sai baksa bo shawo shamol tse ajiu chikon cha tong mane se bahai ke rung tak jagi ase kotor nu jagi man phia bahai ke rung tak ja kha shinani krei asomsa amsu yo rung nu ja ma ba juda juda ko te shum ka sa tong kha tabo Home quarantine tongnai rokno mungsa jai khlajaya Kanchenpurni danger adhesive je tongnai rokno 10ta adi brogo khojo home quarantine khungsini nukuni boro jai khlajaya ni baga boro kokthoni bisunti ke borok no chana nungno jai khlajaya ni ma saklai dikha Acha nang man ba yer tui khol lai mi Bati khol di parawa hum quarantine ni ba ye dano nang khum ding pha ma pha ke sarkar saijori yang ba ye brang tui mano yang toma tui mano ya ke subida toma no cho kosto khina chola ma hie brang tui khor pe ke nang khrup suka lai sarjana kau sarjana da acha home quarantine te no le poribar ke suka sui poribar soi poribar acha nin mungke sunali ria bo paran mungke khol di para acha yo panchet ke
Tang sora. Mungkin blok ni mungkin. Gosda. Koglop koktang kotma busha sinarung ni bagi kaisa kaham kotuma tubi phekya sramjati kobro kotma channel hasiba kabangma kobro koglop koktang kotma busha sine krung tongo baksa suikarna sepmanka baksa suikarna sepmaro tongo borne bagino sramjati kobro kotma channel kaisa sep tubi tongo juda khlaye Sramjati kobro koktma channel ne pisingte hatibo wasa khalai juda koklo koktang kotma basa sri rok ni shimuro no thumui poribu shawi khorang bai awai khalai jangnai Sramjati kobro koktma channel ni TV YouTube te Facebook te Haini bai jero koglop koktang kotma busha no Sramjati koktma channel lo koglop koktang kotma busha porimu patane pisingte awai khanya musung jago borok Sramjati koktma channel ni koktuk eba WhatsApp number bai kerenggai mano jero shimu honai borok borongni shimuni logi nikuma contact number mangpili eba photo horke beleno chanai tamni hanba abo Sramjati kobro koktma channel ni thanibo khatijak pangnai sabo busuk kaham tei kaibusuk simu horka hatibo waisa koglop koktang kotma busa khorang bai shawi khna jangnai jotone slai nanggung mane kokhe hatibo waisa koglop koktang kotma busa pormung pandago jerok simu hornai borone bage Sramjati kobro koktma channel sokat yaphanai tei bisi khonai jeroni simu kubang horka tei kaham simu horka abdi roma sai bisibo waisa sokat ajangnai abdi roma sai bisibo waisa sokat ajangma karai bisibo waisa kobro korubai bulai kari jangnai Sramjati kobro koktma channel bisingte aro shimur honai rong shimur sapogai kari jangnai hage kobro bai hamjangnai khurubai kereng sikringo norok lerewi dakti khlaino Sramjati kobro koktma channel lo rja koktuk number bai kerengai norok shimur hori mankha Pathago kobro bai hayne kuchu khamplayo achothe manthunu hnei joto no khaka hamtei chiba yafaro hambai